Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ htaˇ k'o, ngaˬ awˬ pon ceˇ shaiˍ peuˬ. Ngaˬ co ha g'a hpaw tuˬ peuˬ. Yawˇ haꞈ ve miˬ lawˬ jaˇ, ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ mehˍ peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ awˬ suhˍ sheˍ peuˬ. Ngaˬ hui hpaw tuˬ yawˇ laˇ tuˬ hk'a ve, ngaˬ hui na laˇ tuˬ yawˇ laˇ na ve, ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ yawˇ hpu baˬ chi beuꞈ ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ. Hteˇ tuˬ hteˇ caˇ chi cawˬ, chi beuꞈ ngaˬ kehˬ la peuˬ. Ngaˬ awˬ to yawˇ tcuh kehˬ peuˬ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ g'a hk'e, chaw haiˬ htaꞈ yawˇ haꞈ laˇ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo g'a mawˬ. Ngaˬ hui hpaw tuˬ yawˇ laˇ tuˬ hk'a ve, ngaˬ hui na laˇ tuˬ yawˇ laˇ na ve, ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ yawˇ hpu baˬ chi beuꞈ ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon tehˬ tehˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, gaˬ la taˍ ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a leh, G'uiˬsha geh ve ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ hpaˍ g'a piˇ-oˆ le. Kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ gaˬ la taˍ ve cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ha lehˬ ha k'a mvuhˇ ciˉ tuˬ lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te taˉ leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ-e gaˬ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh laꞈ sheh caˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ naˆ taˍ uˍ hkanˍ hpehꞈ ve Shaˍlonˉ Shaˉdraˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le, ha lehˬ ha k'a gaˬ la laˇ leh maˍ laˇ tuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ leh, ngaˬ hui aˬ htuˇ hpu tanˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htuˇ hpu tanˇ yonˍ ve laˇ tuˬ ve htaꞈ htawˇ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hkuˇ suˉ lo ceˇ tuˬ nehˬ yaˇ miˇ htaꞈ naˆ awˬ moˍ awˇ leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve bon lawˬ ve htaꞈ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ te leh 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, suhˍ nawˬ hkaˇ bawˬ hk'oˆ, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, shaˍ shaˍ naꞈ vaˇ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, hkawˇ htehˆ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi k'oˆ piˇ a ve teˇ hpaˍ, aˬ mvuhˇ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ a shu yawˇ hk'aˆ lo haˆ vaˇ chaweh, kaˇ shiˍ k'oˍ aˉ piˇ leh le, shaˍ Yawˇnaˆ leh shaˍ Yuˇdaꞈ le kaˇ k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Bon yehˬ hpehˇ laˇ k'o, teˇ pawˆ tiˉ g'awˬ laˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ g'awˬ k'oˍ piˇ aˉ leh, bon yehˬ lo k'awꞈ laˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˬ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇnaˆ leh Yuˇdaꞈ kaˇ g'awˬ k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yawˇ te k'ai chehˇ ve kanˉ cawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ leh awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ chehˇ ve kanˉ, yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ le awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ leh a shu yawˇ htaꞈ naˆ yehˇ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, yaˇ nehˬ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Liꞈ hpu piˇ leh hpu tanˇ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve hpu tanˇ Liꞈ hpu teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ, maˇ g'a sheˍ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. G'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, hpu tanˇ g'a ga keu laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu iˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve leh ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve teˇ g'aˇ pa teˇ pawˆ ve hkawˇ htehˆ k'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ k'ai chehˇ ve awˬ pa taw loˍ ve hpu tanˇ yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ pa taw hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve hpu tanˇ htaꞈ htawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a ga keu laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ shawˉ le le 9 naˍ riˍ tehꞈ 10 naˍ riˍ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui ce tuˉ raˇ nuˇ yehˬ ve mvuhˇ hpe teˇ bawehˇ lo hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ bawehˇ lo bon lawˬ ve cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon yehˬ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ i jaˇ leh oˇ ponˬ laˬ ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ htaˇ taˍ leh k'oˆ piˇ jaw ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ ne. Awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ pa taw k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ leh bon yehˬ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ taˇ ve k'oˆ k'o kaꞈ na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve teˇ shiˉ teˇ shehˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e oˇ ve hk'aw teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ keu tanˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Teˇ hk'awꞈ ve 52 shiˉ cawˬ ve hk'aw nawˬ teˇ shiˉ hk'aˬ ma tanˇ piˇ tuˬ le. Teˇ pawˆ ve 1000 ve laˇ, ngaˬ 5000 ve laˇ, 10000 ve laˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ g'a k'ai ve awˬ pon, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve hk'e le kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh k'awꞈ tanˇ keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui shiˉ k'aw ji Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ, chi teˇ shiˉ lehˬ shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ kaˬ le le cawˬ taˍ ve yoˬ. A ciˉ dawˇ nawˇ taˍ laˇ sheˍ. Shawˉ paw shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ k'o, ngaˬ hui hoꞈ naˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ uˉ maw hkeˍ ve yehˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ Hkehˉ Riˍ hpanˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui Ceˇ inˇ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui LBC hkawꞈ vaˇ hk'aw lo chehˇ ve Shaˍ lonˉ Anˍdrehˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ ma Laˇ Yeˬ miˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi nyiˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Shiˉ loꞈ shehˆ hk'a leh dawˬ maˆ nehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Saˍ ma Kiˬ hkiˬ htuˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Suhˍ nawˬ hkanˇ a pi dawˬ na lawˇ ve yehˬ hk'aw lo Saˍ ma Nuˉ Raˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ Waˬ hoꞈ lo uˉ hkuꞈ maoˬ teˇ ve yehˬ hk'aw lo Saˍ ma Na Shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Vaw hkoˇ viˇ suhˉ Ceˇ inˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Saˍ laꞈ Kawˇneˍliˆ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve leh yaˇ ehˉ awˬ meh meh piˇ ve teˇ pawˆ tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ le. K'o k'o awˬ ponˬ maˬ tiˉ k'o ngaˬ hui Vaw hkoˇ myoˇ tiˉ leh ngaˬ hui Ceˇ inˇ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ. Awˬ leuˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'o yawˇ hpeˇ saˍ te leh kuˬ laˇ tuˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ paˉ 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui Shiˉ loꞈ hk'aˇ piˍ Shiˉ loꞈ shehˆ Ceˇ inˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui uˉ Stephen ve yehˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui coˉ awˬ oˇ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ hawˇ ve hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Uˉ Stephen ve yehˬ hk'aw hk'aw lo mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh ceˇ cawˬ committee awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ hk'aw lo teˇ hkeh chehˇ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui sha hpawˇ yuˬ leh te k'ai cawˇ ve kanˉ nyi shehˆ maˬ, a yeˇ pawˍ cawˬ taˍ ve pa taw oˇ ve htaꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ teˇ hkeh chehˇ taˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ bon lonˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh, LBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ mvuh teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve awˬ ka naˉ ehˉ 13. Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ la ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Do, nyi, sa, do, so, mi, do, do, re, mi, se. Ngaˬ shaw te ve nyi hk'aˇ suh jaˇ, htaiˍ hk'awꞈ pa htaˇ ngaˬ g'a pa taw, ngaˬ shaw te ve yawˇ shehˍ k'ai la chehˇ ve, k'ai chehˇ ve, haꞈ ve shaˉ ve g'a hpu htawˇ, yawˇ awˬ bon hk'aw ngaˬ ha leh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ bon ngaˬ awˬ pon hk'aˇ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ, lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ shehˍ laˇ tuˬ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ lo, ngaˬ gaˇ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ngaˬ yawˇ te ve, Shaw paw po ngaˬ maˇ dawˇ haˍ, shaw paw ngaˬ po dawˇ haˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Yawˇ gaˬ la ve awˬ bon ngaˬ awˬ pon lawˬ chehˇ. Haꞈ ve leh ngaˬ po haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ meh awˬ hk'oˆ tawˆ la tuˬ, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ yawˇ po kanˉ te tuˬ yoˬ. Kanˉ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ shehˍ laˇ tuˬ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ lo, ngaˬ gaˇ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ngaˬ yawˇ te ve, ngaˬ yawˇ te ve. Ngaˬ shaˉ te ve nyi hk'aˇ suh jaˇ, htaiˍ hk'awꞈ pa htaˇ ngaˬ g'a pa taw, ngaˬ shaˉ te ve yawˇ shehˍ k'ai laˇ chehˇ ve, shehˍ k'ai chehˇ ve. Haꞈ ve shaˉ ve g'a hpu htawˇ, yawˇ awˬ bon hk'aw ngaˬ ha leh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ bon ngaˬ awˬ pon hk'aˇ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ shehˍ laˇ tuˬ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ lo, ngaˬ gaˇ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ngaˬ yawˇ te ve, ngaˬ yawˇ te ve. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ tawn ngaw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, 419, 419, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 ka nehˉ 1 te leh 9, 11 lo cawˬ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha 19, awˬ lawn lonˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, tuˍ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuˍ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Dawˇ law puiˉ ve htaꞈ pa taw g'a yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ peuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngeuˍ keu laˇ peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon hkanˍ suh tuˬ ve chaw ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ chaw daꞈ awˬ pon hkanˍ suh haˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ heuˬ daꞈ la peuˬ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi tuˬ awˬ pon, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 10. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 10. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yanˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi leh, a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh g'a yuˬ laˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui tanˇ tuˬ shaw k'ai tuˬ yoˬ. Shaw chehˇ htaˇ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hkawehˇ htehˆ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa haˉ shaˉ ve htaꞈ nawˬ leuˬ k'ai ve laˇ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ. Chi beuꞈ awˬ hkawˇ nu leh nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ yaˇ. K'ai veuˬ paˍ, k'ai veuˬ paˍ yehˬ lo laˇ. K'ai veuˬ paˍ, yehˬ lo laˇ. Aˬ htoꞈ te mawˬ chaweh k'ai le, nawˬ awˬ pa chi beuꞈ kuˬ chehˇ. K'ai veuˬ paˍ, yehˬ lo laˇ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ uiˍ htaˇ, awˬ lawn k'oˆ htaˇ nawˬ g'uiˬ baˆ uiˍ hk'aw nawˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Ponˬ ve jehˇ tuˬ yehˬ lawˬ htaˇ chi beuꞈ lawˬ taˍ. K'ai veuˬ paˍ, k'ai veuˬ paˍ yehˬ lo laˇ. K'ai Htaiˍ veuꞈ paˍ yehˬ lo laˇ, aˬ htoꞈ te, mawˬ chaweh k'ai le. Nawˬ mehˍ ceˇ peuˬ tuˬ chehˇ. K'ai veuꞈ paˍ yehˬ lo laˇ. Yaꞈ nyi yawˇ kuˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaˇ kaˬ laˇ, k'ai tuˬ ve nawˬ maˇ dawˇ tawˆ ve laˇ. Haꞈ ve Awˬ pa yehˬ lo haꞈ haꞈ g'uiˬ k'awꞈ laˇ, k'ai veuꞈ paˍ, k'ai veuꞈ paˍ yehˬ lo laˇ. K'ai veuꞈ paˍ yehˬ lo laˇ, aˬ htoꞈ te, mawˬ chaweh k'ai le. Nawˬ Awˬ pa, chi beuꞈ kuˬ chehˇ. K'ai veuꞈ paˍ, k'ai veuꞈ paˍ yehˬ lo laˇ. Ngaˬ hui shaw teh taˍ peuˬ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ g'a tuˬ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tuˬ sheˍ. Ha pehˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, tuˇ kuiˬ yiˍ kuiˬ leh caˇ caˇ g'a dawˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, yehˬ k'a tanˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyiˇ mawˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon tehꞈ yawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui gaˬ la htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ lawn teˇ lawn peuˬ teˇ lawn te ve awˬ hk'aw lo tanˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun, hawˉ hk'aw awˬ moˍ ve hpu tanˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve hpu tanˇ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve hpu tanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shiˉ k'aw ji yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ lo g'a taˍ ve hpu tanˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ caˇ daꞈ ve hpu tanˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ caˇ daꞈ ve hpu tanˇ htaꞈ tanˬ leh, a htuˉ hpu tanˇ awˬ lawn te leh yuˬ laˬ chehˇ ve tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le lehˬ, nawˬ lo laˬ ve awˬ bon deˇ deˇ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ caˇ leh tanˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ k'ehˬ chaweh zuhˬ chaweh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Tanˇ shehˍ hpaˇ tanˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh hk'aw lo teˇ geh tanˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ-a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ka naˉ 21 te leh 23 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 21 te leh 23. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, chaw maˇ maˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai loˬ tehꞈ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ la piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, laꞈ sheh te leh chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ peuˬ leh, teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ ve leh yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui nawˬ ve bon k'aw jaw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo jiˆ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ ka tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve lawˬ ve hkawˉ ve awˬ hkawˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, bon yehˬ hk'aw lo laˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve awˬ ceˬ geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ leh, gu taˍ hehˉ taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha k'oˆ tcuh yaw tcuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh yawˇ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ htaꞈ nawˬ yehˇ piˇ hk'e yawˇ te k'ai chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, dawˇ nyi leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ maˇ, shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve, g'a toˇ g'a yiˬ, g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a vuiˬ g'a hawˇ ve, g'a maˍ g'a sheˆ ve, g'a henˇ g'a jawˬ ve, g'a dawˇ nyi ve, g'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ ve htawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh ca maˇ g'a ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a taˉ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ taˉ laˇ peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ chehˇ taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ nyi ma hk'aw maˇ keu leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ ve hk'e a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve k'o, oˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ hpehꞈ taˉ ve k'o, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha, ngaˬ hui aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ, chaw haiˬ chaw meuꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ maˇ te luˬ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ suh tuˬ naˬ tuˬ maˇ te laˇ ve pa taw, haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ, teˇ nyi po teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ, hk'aˬ ma haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ kaꞈ, teˇ nyi po teˇ nyi hk'a dehꞈ g'a caˇ chehˇ ve, hk'a dehꞈ hpu ca g'a chehˇ ve, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon, teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve pa taw, naˬ gu ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ, k'awꞈ chehˇ sha tcuh laˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Kanˉ te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ leh dawˇ maˇ tawˆ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ leh, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw gaˬ la peuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo laˬ leh naˬ gu ve htaꞈ tanˬ leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw g'a chehˇ taˍ ve, kanˉ g'a te la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh, maˇ peuˬ taˍ G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ chehˇ taˍ ve teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, awˬ suhˍ sheˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve g'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve htaꞈ tanˬ leh, g'aˇ hteꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai paˆ k'ai chehˇ ve, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a leh canˇ paˍ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ maˇ pawˍ hpehꞈ chehˇ ve, chehˇ ha cawˬ sha ve htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ ha kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ bon maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve, haˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Chi aꞈ kehˉ haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Gu kuiˬ gu cawˇ, faˍ kuiˬ faˍ cawˇ, te kuiˬ te cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ nyi le le te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh awˬ nyi awˬ haˉ chi htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bawˇ daꞈ chaw daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'a hpaw gaˬ kuiˬ hk'a hpu chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo, G'uiˬsha-oˬ, chehˇ pyawˬ tuˬ, chehˇ mehˍ tuˬ, zuhꞈ mehˍ caˇ mehˍ tuˬ leh, cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kehˬ la tuˬ daꞈ la tuˬ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ la tuˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uiˍ la mvuh la tcuh laˇ leh, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ cawˬ taˍ ve maˇ daꞈ ve mvuhˇmiˬ te ve awˬ liˇ, uˉ peunˍ ve awˬ liˇ, chaw yaˇ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai paˆ k'ai mehˉ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw chawˇ chaw haꞈ daꞈ ga daꞈ leh awˬ hpfuhˇ teh daꞈ leh uiˍ la mvuh la ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw yaꞈ nyi bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ miˬ tcuhˉ lo chehˇ ve ngaˬ hui တိုင်းရင်းသား teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ kaꞈ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te chehˇ ve yoˬ. Maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ yawˇ awˬ hk'ehꞈ yawˇ te g'a ve hk'e te ve hk'a shuˍ shuˍ, cawˬ taˍ sheˍ ve လူမျိုးစု leh တိုင်းရင်းသားအဖွဲ့ချုပ် 18 maˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ maˇ k'oˆ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le kanˉ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpaw ve htaꞈ ga ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw g'a luˬ ve htaꞈ ga ve, te k'ai chehˇ ve yoˬ. Te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu cuˇ yehˬ laiˉ maˬ kaꞈ g'a hoˆ taˍ leh online awˬ hk'aw ceh g'a henˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ jehˇ leh coˇ caˇ te chehˇ ve, bon moˍ shiˉ moˍ teˇ moˍ le le ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh maˇ miˬguiˬ hk'aw chehˇ ve bon yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, ngaˬ hui piˇ cawˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ naˬ hkuˇ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ awˬ paˍ awˬ htaꞈ taˍ leh taˍ naˆ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nehˬ suhˉ venˇ hiˉ maˬ ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ kanˉ teˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha moˍ hpaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˬ cehˬ htaꞈ faˆ tawˆ laˇ ve, shaˍ ma cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ faˆ caˇ laˇ ve teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve naˬ beuˬ laiˉ ceuˬ pa taw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Shawˉ hpaꞈ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma g'euꞈ tuˬ le naˍ, aˬ htoꞈ ma awˉ tuˬ le naˍ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ maˇ mawˬ ve maˇ heˆ, nawˬ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ lo maˇ heˆ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve muiˬ tiꞈ vaˇ tiꞈ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu laˇ sheˍ. Hpu shi ca ve, kanˉ te ve, taˇ kaˍ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te ve htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a maˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw Haˍbaˍkuˆ hk'a shuˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, shaˍlonˍ shiˍ, maˇ nawˇ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh, hk'aw peu hk'aw lo yawˬ ehˉ nu ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ sheˍ yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh, hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ la tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ chi tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bon tcuhˉ peuˬ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇ hk'aw lo chehˇ ve kanˉ te la ve kanˉ henˇ chehˇ ve htaꞈ tanˬ leh, henˇ paˍ jawˬ ma htaꞈ tanˬ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh teˇ shiˉ le le hpawnˬ hpoˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la ve, Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma co ha htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, peˬ ve pa ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh huˉ yeˬ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a yaˇ deˇ deˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ k'o bon kanˉ te ve k'o bon kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ tuˬ keu teˇ keu leh chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve k'o hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ka tiꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te ve pa taw, a shu yawˇ ve ဌာနဆိုင်ရာ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ, g'oˬ htaˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve, liꞈ maˍ ve, kaˇ laˇ hpu liꞈ maˍ ve, hehˆ paˍ liꞈ maˍ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ g'a taˍ ve taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve daꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ tawˆ ve hk'aw lo awˬ puiˉ te leh taˇ kaꞈ te ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ vuiˬ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve, vuiˬ ve hawˇ ve kanˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ ceuˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ ceuˬ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hkanˉ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, hpu shi ca leh taˇ kaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ awˬ pon, maˇ g'a mehˬ k'ai tuˬ awˬ pon shaꞈ teꞈ taˍ leh a shaꞈ hu chehˇ htaˇ, teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ vuiˬ g'a hawˇ g'a caˇ g'a g'aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ciˇ caˬ hu caˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ naˬ beuˬ naˬ haiˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ te ve laꞈ shaˉ maˇ te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a leh cawˬ leh te g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi pon teˇ nyi shu geh kanˉ te caˇ ve g'aˇ ga caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh kanˉ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ g'a gu g'a te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chaw naˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ gu na-e piˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui venˇ hk'aw lo chehˇ ve pa taw kanˉ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, kanˉ g'a te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve, dawˇ heuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ laˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ nyi pon teˇ nyi, teˇ shiˉ pon teˇ shiˉ yehˬ k'a caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ henˇ tuˬ, naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ k'o gu na-e tuˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ nyi le le kaꞈ co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, yehˬ k'a teˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ mawˇ chehˇ ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui a pi ceh lonˉ eˬ teˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ haˍ ve pa taw, meuˇ htaiˇ naˆ tsuhˇ gu k'ai taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw, haˆ haˆ chehˇ sha leh awˬ g'aˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw mawˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'aw hk'aw chehˇ taˍ ve, bon yehˬ hk'aw gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaˇ teˇ hpaˍ bon awˬ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw teˇ nyi le le loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ haˍ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pehꞈ ve tzuhˆ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haˍ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Beˬ laˇ lawˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, yawˇ hui chehˇ ha cawˬ sha cawˬ ve hk'e yawˇ hui nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh cawˇ ve awˬ yanˇ tawˆ la htaˇ, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ ha k'a k'awꞈ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ maˇ henˇ ve k'o, kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'ai ve chaw hk'aw chehˇ taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Awˬ to hu uiˍ g'a leh nyi ma hu maˇ g'a pa taw, bvuhˇ ve leh awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ laˇ ve, chaw hkawˇ maˇ na laˇ ve, k'oˆ haˍ yaw haˍ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a luˬ k'ai maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ awˬ pon yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ ve k'o, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ ca chehˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve KG htaꞈ taˍ leh 12 taˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, တက္ကသိုလ် ကောလိပ် cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a henˇ g'a jawˬ g'a shawˉ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, hk'a henˇ hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la leh, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ i ve cuˇ dawˬ chehˇ ve htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ le le hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˬ gu ve htaꞈ g'a te taˉ-oˬ ve, g'a zuhꞈ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ gu na laˇ sheˍ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ law miˬ law chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ lawn, hpu law shi law kanˉ awˬ lawn leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lawn, yehˬ law k'a law htaꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ ceuˬ ve htaꞈ nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˇ leh ha lehˬ maˇ g'a ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yuˬ leh pfuhˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ bon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ geh lo bon lawˬ gaˇ ve lehˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ a g'uˉ leh nawˬ shiˍ moˍ ve yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ bon shehˉ g'euˆ, loꞈ ma uˇ yawˇ ve a shaꞈ ponˬ laˬ ve k'awˇ nyi htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teˇ hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ pa awˬ e awˬ yanˇ teˇ hpaˍ taˇ yanˇ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yawˇ hui ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ, hpu shi ca kuiˬ, kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e, yaˇ paˍ bon shehˉ g'euˆ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na teˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve hk'e, nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le le, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve maˍ ve sheˆ ve awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha-oˬ, nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ bon, yawˇ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, hpu shi ca kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law taˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ leh, ga piˇ tuˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ shehˉ daꞈ bon teˇ g'aˇ 10 hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, 11 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Maˍ piˇ chiˇ piˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e shaꞈ shaꞈ ma awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw, 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ g'a maˇ la hpehꞈ tuˬ nawˬ ga piˇ ve hk'e, awˬ pa Luˉkaꞈ leh awˬ e suhˍ seˍ laˇ hui nyiˇ g'aˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ Caˬ haˉ leh na uiˍ ve yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ yaꞈ k'aw te ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu chehˇ ve pa taw, lawˬ meuˉ hpawˇ lo yawˇ yaꞈ k'aw duˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve haˉ pui teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, kanˉ te chehˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ hoˉ naˍ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh, luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Caˬ haˉ leh na uiˍ ve yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ te chehˇ ve leh, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve leh online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ mawˬ kuiˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ kuiˬ teˇ kaꞈ teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e dawˇ nawˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha-oˬ, haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a dawˇ tuˬ, haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ g'a k'ai tuˬ, haiˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui g'aˇ nuˇ jaˇ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo awˬ bon tawˆ htaˇ g'a te k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh bon g'a lawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e ve k'awꞈ g'aꞈ mi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ nuˇ jaˇ leh yonˍ maˇ biˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 177 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 177 maˬ. Mvuhˇ naw yehˬ gaˬ tuˬ yawˇ ve awˬ pfuhˇ shehˆ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaˇ pon hkawˇ geh teˇ geh na leh tuˬ k'a tuˬ yoˬ. htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Shaˍdaˍraˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui ve awˬ yanˇ naꞈ liꞈ hk'a peu-eˬ shaˍ lonˉ laꞈ sheh hk'awꞈ aꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ tanˬ leh, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ shaꞈ ma hk'a peu-eˬ committee awˬ hoˉ awˬ naˬ leh, yaꞈ nyi bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ lo gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ leh, online hk'oˆ lo teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na leh bon ca shiˉ ca chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ geh lo G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon shiˉ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Kanˉ te leh ce liˇ ka liˇ htaꞈ ce ka g'aˇ leh ngaˬ hui g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 8 k'awˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi htawˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ ve k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ g'aw taˉ peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ sheh hkawˉ yehˬ k'a ve hkawˉ htehˆ k'a ve kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca leh shiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve k'oˆ chi ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui puiˉ leh maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ca mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ g'aꞈ ca g'a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh mawˬ maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui g'aꞈ ca g'a leh yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ maˬ te leh g'a mawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ ca tawˆ la le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve, nawˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi awˬ hpfuhˇ maˇ pawˇ laˇ. Cheap salvation. Awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ neˬ nawˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi, yonˍ ve yoˬ ceh k'oˆ k'o g'a ve k'oˆ ve chi a shu kaꞈ hk'a nga nga e yoˬ naˉ, nga nga e g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ heˆ k'o nawˬ nyi k'oˆ ve ngaˬ hui hpu chehˇ mawˬ chehˇ ve, haˉ pui shehˉ k'oˆ ve chi yawˇ ve awˬ hk'eun lehˬ haˉ pui shiˍ ceh ve ceˇ. Hk'e kaꞈ haˉ pui shehˉ chi aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ awˬ hpfuhˇ teh ve le. Chi hui nyiˉ lehˬ ve kaꞈ awˬ hiˉ shehˉ awˬ hiˉ shehˉ piˇ leh awˬ hk'e, shi hk'a dehꞈ oˬ leh pfuhˇ ve, pfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu maˇ mawˬ la ve k'o hkiˉ leh kaꞈ awˬ baˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ pfuhˇ maˍ sheˍ. Awˬ tehˬ k'o, haˉ pui shehˉ kaꞈ haˉ pui shiˍ ve awˬ hk'eun k'o yaꞈ k'aw hk'awˇ ve haˉ pui shiˍ kaꞈ haˉ pui shiˍ ceh yoˬ. Haˉ pui shiˍ lonˉ cho hu hpeh pfuhˇ a piˇ leh chi ngaˬ ve aˉ jaˇ leh te maˍ piˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Hk'e a teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Haˉ pui shiˍ chi hk'a sha sha g'a ve yoˬ. A shu g'awˆ kaꞈ g'a ve pa taw awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Hk'e yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, nawˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ loꞈ g'a ve k'oˆ ve k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ pawˇ laˇ naˉ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ neˬ, awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ. Cheap grace. Laˇ laiˉ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te a ve maˇ heˆ pa taw, ngaˬ hui teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'o G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'o, te gaˇ ve hk'e le te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui te yuˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw maˇ ca shonˇ g'a-oˬ k'oˆ leh awˬ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21 leh 23 chi, ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o teˇ hpaˍ hpaˍ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ sheˍ le k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui nawˬ ve awˬ meh hk'aw bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ. Naˍ taweh kaꞈ maˇ heˆ mehˍ, bon kanˉ te ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ ve yoˬ. Yawˇ peuˬ k'o, nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh ngaˬ hui neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˬ-a ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ ngaˬ hui hk'a biˇ te-a naˉ, neˇ g'aꞈ g'aꞈ k'oˬ g'a lawꞈ lawꞈ kanˇ paˆ g'aꞈ cawˬ tawˆ la leh awˬ hk'e te g'a-oˬ ve, hk'e ceh tiˉ kaꞈ laˇ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve kanˉ laiˉ ceuˬ, miracles, အဘွဲ့နိမိတ်လက္ခဏာ hk'a biˇ ngaˬ hui te-a ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui lehˬ g'a loꞈ-e cawˇ, ngaˬ hui lehˬ g'a cawˇ naˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui maˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o, nawˬ ngaˬ maˇ shiˍ, a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Heh jaˇ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw hk'e te leh, Maꞈhtehˍ ve 4 chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh g'aꞈ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon chi teˇ pawˆ maˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 te leh kaˉ naˆ uiˍ ve 7 awˬ hk'aw lo hk'aw pui hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ ve awˬ yanˇ htaˇ maˍ ve awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ hkawˇ chi teˇ hpfuhˆ hk'a cawˇ zuhˬ jaˇ ve, kaˉ naˆ uiˍ ve 5, kaˉ naˆ ehˉ 1 a taˍ leh oˇ kaˉ naˆ uiˍ ve 7 awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ bon g'a kuiˬ awˬ hk'aw maˍ ve. Hk'e te chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ g'a mawˬ la ve teˇ hk'aˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 6, kaˉ naˆ ehˉ 33 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve, chaw Maꞈhtehˍ kaˉ naˆ uiˍ ve 7, kaˉ naˆ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e pui daꞈ kuiˬ cawˬ le tehꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ve g'uiˬ law sha law htaꞈ k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, Basileia tou Theou k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve, oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hk'aˬ g'a loꞈ-e le k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve, Basileia tou Ouranou. Basileia tou Ouranou k'oˆ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve teˇ htaˇ awˬ ti teˇ ti aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, G'uiˬsha yawˇ yeuˉ-a ve Meˍsiˉyaꞈ chaw jawˇmawˇ te leh uˉ peunˍ sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e leh, uˉ peunˍ ve a hkaw-anˬ htaꞈ g'a tuˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha leh Maꞈhtehˍ ve g'uiˬ law sha law htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ-e ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh hpehꞈ chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te chehˇ htaˇ leh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve oˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aw yeˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aw yeˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ. Teˇ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw a shu ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ caꞈ keu leh awˬ hk'e kawꞈ taˆ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi awˬ lawn htaꞈ caˉ taˍ leh, ngaˬ hui Maꞈhtehˍ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 te leh kaˉ naˆ uiˍ ve 7 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw yehˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh g'aꞈ nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aw chehˇ ve a shaꞈ lehˬ, naˍ baˆ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te chehˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw, k'oˆ lawˉ puiˉ ve teˇ maˬ nyi, Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te ve, oˇ ve lehˬ hk'aˬ ve htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ le k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aw lawˉ puiˉ ve shehˆ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nyi G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ, shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e liˇ maˇ g'a k'oˆ guiˇ k'oˆ ve, chi teˇ g'aꞈ tcuhˉ nawꞈ a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. A shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lonˉ hk'a peu-eˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, a shu yawˇ ve a loˍ leh a shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yehˇ ve teˇ htaˇ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e liˇ maˇ g'a k'oˆ guiˇ k'oˆ ve teˇ htaˇ, oˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o hk'e, hkui teˇ ca peuˬ a k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ k'oˆ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ taˇ k'oˆ k'oˆ ve, te laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ca dawˇ nyi k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha g'aˇ va ve nawˬ peuˬ a leh, hkui teˇ peuˬ e ve paˍ e G'uiˬsha awˬ ga laˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Chi htaꞈ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'e liˇ k'oˆ guiˇ ve yehˇ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh yehˇ ve k'oˆ chi, G'uiˬsha ve awˬ meh yuˬ leh neˇ piˇ pfuhˍ hk'e le shu aꞈ hkui pfuhˍ ve, oˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ vaˬ miˬ lo kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ teˇ hk'aˇ lo bon hkawˇ ca maˍ e te leh k'ai ve mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ baˆ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ hk'e gaˬ-oˬ. A pi teˇ g'aˇ chi yawˇ ve heh uˉ chehˇ leh hkui chehˇ a laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ ve, naˍ beuˬ naˍ hk'aˇ chiˉ suh peuˬ hk'e k'o daꞈ-oˬ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ hkui naˉ teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ laˇ hoꞈ hkawˇ hk'a hkui tuˬ cawˬ hk'a peu-eˬ hkui ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ meh hk'aw hkui pfuhˍ ve, A pi-oˬ, nawˬ htoꞈ ma hkui le, htoꞈ ma te le k'oˆ ve, chaw e chaw e yaꞈ nyi awˉ k'aꞈ hawˉ laˇ ve yaˇ teˇ g'uiˬ yawˇ ve shaˍ maˆ hpehˇ caˍ laˇ ve k'oˆ ve, shaˍ maˆ tawˆ la ve chi ma teˇ sheˍ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ shaˍ maˆ cehˬ hk'a peu-eˬ ca baˬ piˇ-oˬ. Shaˍ maˆ chi awˬ cehˬ k'awꞈ tawˆ la kaꞈ awˬ tuˬ maˇ pfuhˇ peuˬ. Chi pa taw yawˇ beuꞈ jaˇ a pi, yawˇ beuꞈ jaˇ leh hkui ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw hkui ve. Hk'e te ngaˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, A pi-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a te, maˇ g'a yehˇ k'oˆ ve, awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ g'a yehˇ k'oˆ ve, htoꞈ ma te hkui le k'oˆ le. Oˇ ve k'oˆ a ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ chi ngaˬ mawˇ a caˇ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te cuˇ le. Chi ngaˬ mawˇ a caˇ laˇ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ meh lehˬ bon naꞈ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te leh yehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, shu awˬ bon g'a piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw te leh bon lawˬ piˇ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te leh, G'uiˬsha aꞈ piˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2, kaˉ naˉ ehˉ 21 te leh awˬ g'uˇ suhˍ Eˇliˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˆ k'oˆ ve chi, Eˇliˆ awˬ lawn a caˉ taˍ leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ taˍ leh paw hkuˇ te tuˬ awˬ pon ngaˬ leuˆ yuˬ-a ve yoˬ k'oˆ ve te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ chi awˬ hk'e ngaˬ dawˇ-a ve hk'e le maˇ heˆ law k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Eˇliˆ ve yaˇ teˇ g'uiˬ paw hkuˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. G'uiˬsha htaꞈ ca taˇ la ve taˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh a shu yawˇ caˇ gaˇ ve te gaˇ ve hk'e le G'uiˬsha maˇ taˇ sheˍ g'aꞈ caˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha g'awˇ lonˉ g'a taˇ peuˬ sheˍ htaˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha g'a te ve k'oˆ ve a maˍ leh, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e yawˇ hk'a yawˇ caˇ gaˇ ve hk'e yuˬ caˇ peuˬ htaˇ leh, pa G'uiˬsha taˇ tcuh ve. Eˇliˆ chi maˇ maˍ yaˇ hk'a dehꞈ maˇ maˍ hpehˇ baˬ ve yoˬ. Peuˬ-a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve yaˇ nyi ma maˇ cawˇ-e la, nyi hk'aˇ maˇ suh-e la, maˇ ha lehˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw leh maˇ te haˆ. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ-oˬ kaꞈ hpehˇ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ k'awꞈ shu hk'awꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a ve a loˍ hteˇ ve cawˇ ve laˇ, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve maˇ heˆ sheˍ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha lehˬ k'awꞈ shawˍ keu laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui taˇ ve luˬ ve htaꞈ te ve, bon lawˬ shiˉ ca ve te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ te k'oˆ ve, yaꞈ sheh neˇ g'a g'aꞈ k'oˍ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ taˍ leh bon hkawˇ maˍ ve htoꞈ ma te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon te ve pa taw leh, chi lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw maˇ loꞈ-e sheˍ law k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ sha tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 1 te leh 2, ka naˉ ehˉ 5, ka naˉ ehˉ 16, chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ taˇ ve luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ shu maˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon te k'oˆ ve, shu mawˬ tuˬ awˬ pon taˇ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, oˇ hk'e te chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ chi a shu yawˇ ve awˬ bon yawˇ g'a peuˬ. Chaw miˬguiˬ hk'oˆ ceh g'aˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ chaw yuˬ-a ve peuˬ k'o, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, yaꞈ k'aw chi te mawˇ chaweh bon lawˬ maˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ chi teˇ g'aˇ bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ jaˇ law, bon hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ leh taˍ uiˍ laˇ tuˬ awˬ pon, shu yawˆ yan laˇ tuˬ awˬ pon te ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, oˇ hk'e te ve k'o oˇ ceh g'a ve yoˬ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ ceh. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a. Chi pa taw leh nawˬ hui te ve teˇ g'aˇ gawˇ leh te k'oˆ ve, caˇ tuˬ ce ve htoꞈ ma teˇ g'aˇ shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha shiˍ k'o peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˆ yan leh te ve hpehꞈ piˇ lawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh te ve hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ keunˍ daꞈ ve laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon k'o lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ g'a tawˆ la piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la htaˇ leh, ngaˬ hui shu nyi leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ chi hk'e yoˬ k'oˆ ve mawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ sheh laꞈ shawˍ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ a cawˬ ve yoˬ. Hpaˇ naˆ k'o yaˇ naˆ k'oˆ ve, awˬ pa teˇ gaꞈ k'o yaˇ nyiˇ gaꞈ k'oˆ ve, hk'e te ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ mawˬ daꞈ k'o, naꞈ uˉ te daꞈ k'o, g'uiˬ yawˬ daꞈ tuˬ k'oˆ ve naˉ, awˬ pa awˬ shaˍ naˆ kaꞈ yaˇ hpfuhˇ ehˍ te laˇ k'o, nawˬ ve chi maˇ shaˉ meuˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ hpaˇ naˆ k'o yaˇ naˆ k'oˆ ve law. Nawˬ naˆ kaꞈ nawˬ yaˇ hpfuhˇ a laˇ k'o lehˬ, oˇ ve lehˬ maˇ heˆ-oˬ naˉ. Awˬ pa a shuˍ naˍ k'oˆ ve chi a shu hk'a dawˇ nyi loˬ k'oˆ piˇ-a k'o, nyi ma maˇ k'awꞈ ca sheh teˇ g'uiˬ kaꞈ ca ca cawˬ leh. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ a chi ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a tawˆ la piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ nyi leh shu G'uiˬsha htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ la piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ a ngaˬ hui geh tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ a chi hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te maˇ heˆ, G'uiˬsha te laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ leh hpehꞈ la ve kanˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku awˬ pon g'a dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. Thoughtful for other people. Awˬ nyi ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi piˇ ve, shu aꞈ hk'aˬ hk'e heuˆ la naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la naˍ k'oˆ ve, oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu ca maˍ e leh, ha lehˬ bon hkawˇ hk'a ehˉ yoˬ. Hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ sheˍ naˉ, hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ ve hk'aˆ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw a ca cawˬ puiˉ ve, bon lawˬ la ve yoˬ. Liꞈ hpu ca henˇ la ve, yaˇ teˇ g'aˇ chi ngehꞈ ngehꞈ te leh vaꞈ guˬ te ve, awˬ e chi awˬ hk'e k'ai chehˇ k'oˆ ve, vaꞈ guˬ taˇ te k'oˆ ve, Yawˇ maˇ shiˍ, yawˇ a loˍ maˇ caˇ k'o hk'e yawˇ vaꞈ guˬ te ve nyi hk'aˇ maˇ suh. K'aoˆ kaꞈ teˇ hk'e keu a ve k'ai chehˇ k'oˆ maˇ daꞈ cawˬ shu bon hkawˇ hk'a nehꞈ na chehˇ a ve kaꞈ k'oˆ ve, yaˇ awˬ ngehˇ k'oꞈ gu haˍ ve naˉ, taˇ hawˍ taˇ hawˍ tuˬ shaˍ lo nyi dawˆ la ve vaˬ k'oˆ ve, yawˇ yaˇ yawˇ maˍ kuiˬ maˇ heˆ bon yehˬ hk'aw chaw liꞈ hpu naˆ liꞈ hpu ca henˇ la ve k'oˆ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ hk'a biˇ laˬ ve, yawˇ yaˇ maˍ puiˉ jaˇ ve hk'e le le te leh awˬ hk'e yaˇ teˇ hk'e htawˇ keu sheˍ leh, vaˇ keu sheˍ peuˬ k'o, yawˇ geh teˇ geh suhˉ g'a gaˇ te tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ kaꞈ k'awꞈ g'awˬ keu a sheˍ ve, saˍ laꞈ kaꞈ jawꞈ la ve k'o, chi lehˬ maˇ hpehꞈ cawˇ. Hk'e te leh nawˬ nyi awˬ paˇ awˬ keu pon kaꞈ shoꞈ shaꞈ tuˬ hpehꞈ ve, saˍ laꞈ kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw k'awꞈ g'awˬ keu sheˍ ve, shaˍ lonˉ nyiˇ dawˆ la ve k'o, nyiˇ jawꞈ piˇ k'o, dawˇ a nyi neˇ maˇ heuˬ bon ca shiˉ ca la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ hk'aw laˬ ve teˇ pawˆ le le lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca na la ve yoˬ. G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh la ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ maˇ k'a kaꞈ, yawˇ hui k'a chehˇ ve teˇ g'aˇ na leh ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui geh teˇ geh na ve awˬ hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, yawˇ hui k'a k'ai chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve na chehˇ ve, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ lonˉ bon lawˬ ve geh teˇ geh ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ hkawˇ ve geh teˇ geh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shehˍ tiˉ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ a ve yoˬ. Chi hk'e le ve yoˬ. Yaˇ htaˇ nawˬ ve yaˇ ngehˇ te keu piˇ a ve, awˬ paˇ awˬ mui a ve hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Maˇ gaˬ-oˬ, chaw G'uiˬsha geh k'ai tuˬ chaw tawˍ cheˆ piˇ a-oˬ. Pu htoˇ chi awˬ hkawˇ cehˇ te keu laˇ ve shoꞈ shaꞈ jaˇ neˬ k'oˆ ve nyi ma awˬ loꞈ la-oˬ ve yoˬ. Hk'e aˉ hk'aw a shu yawˇ yaˇ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ cawˇ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ maˇ heˆ awˬ paˇ awˬ keu hk'a biˇ k'ai tuˬ ve nawˬ oˇ ve chi awˬ hk'e peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Chaw yaˇ chi a shu a loˍ maˇ caˇ la teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o hk'e le, a shu aˉ hk'aw yawˇ shiˍ chehˇ cawˇ, a shu yaˇ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ cawˇ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ, chi hk'e ca loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ hk'e G'uiˬsha geh vuiˇ k'ai-oˬ, bon hkawˇ aꞈ vuiˇ k'ai-oˬ. Chi pa taw leh awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu shoꞈ shaꞈ tuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ hoꞈ ha g'a cawˬ la piˇ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw laˬ k'o leh, taˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ k'a muiˬ liꞈ kaꞈ cawˬ lo te ve g'uˇ suhˍ kaꞈ te ve, k'a muiˬ liꞈ teˇ g'uiˬ hpeuꞈ leh awˬ hk'e k'a muiˬ liꞈ aꞈ nyi kuiˬ liꞈ hpu g'aw, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw, G'uiˬsha ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve k'o, chaw kaꞈ taˍ leh nyi ma gu loˬ. Yaꞈ nyi a siˍ siˍ teˇ maˬ lonˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon sheh k'ai tuˬ ve, saˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ yaꞈ la shiˍ k'ai sheh k'ai la piˇ k'oˆ ve bon lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le chaw gaˬ k'oˆ ve, k'awꞈ meuˇ leh, oˇ shu liꞈ hkawˇ k'a ve k'o, teˇ hk'aˇ maˇ g'a ve a shu a, maˇ g'a ve a shu a, oˇ teˇ k'o nyi shu ngaˇ yawˇ miꞈ te chehˇ ve k'o, bawꞈ beuꞈ bawꞈ beuꞈ k'awꞈ te chehˇ ve, a yonˍ piˇ-oˆ gaˇ ve, oˇ nyi ma caꞈ keu a leh na leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ g'aˇ chaw awˬ g'uˇ suhˍ ve hk'e te piˇ a k'o, nyi ma chi awˬ chaw nawˬ hui geh k'ai-oˬ. Oˇ maˇ gaˬ-oˬ. Chi pa taw leh chi ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kaꞈ awˬ shu awˬ pon shoꞈ shaꞈ peuˬ taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ-oˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ la-oˬ law, taˇ hpehꞈ piˇ lawˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ k'oˆ leh shu awˬ pon g'a dawˇ nyi puiˉ ve, k'ai k'ai laˬ laˬ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ. Mawˬ htawꞈ ciˇ toˇ ve, kaˇ ciˇ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ saiˍ kehˬ a yehˉ g'aꞈ k'o, yaꞈ k'aw ceˬ awˬ g'aꞈ piˇ, awˬ kaˍ lehˬ oˇ taˇ ca g'aꞈ huˉ a taˍ. Jo jo te leh oˇ yaꞈ k'aw lonˉ chaw hui ve awˬ kaˍ lehˬ awˬ ceh yawˇ mawˇ hk'e le te leh vaˇ piˇ te, hk'awꞈ nawˉ laˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon shoꞈ shaꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a gu ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ k'oˆ ve chi hk'e le i jaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a taˍ k'ai ve yoˬ. Law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law, i ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ htaˇ hehꞈ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ k'o, chi hk'e ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ mawˬ pawehˇ te k'oˆ leh, oˇ uiˍ ve a kaꞈ ka tiꞈ ca yeˬ leh awˬ hk'e ca te k'ai g'a tuˬ maˇ heˆ k'o, teˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ leh k'oˆ laˇ sheˍ. A loˬ, shaˍ loˬ, seˉ yoˬ ca k'ai ve, Laˇ huˍ ma saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ deˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ, bon yaˇ shiˉ a ma lehˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ leh hehˉ neˬ k'o, maˇ heˆ k'oˆ ma Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ laˇ ve. Hkriꞈ yaˇ yoˬ shu aꞈ kehˉ deˇ puiˉ jaˇ ve k'oˆ laˇ ve. Oˇ nyi ma shiˍ g'a ciˇ k'ai, nyuˇ nyuˇ nehˬ nehˬ te leh shu awˬ to nyi ma kaꞈ naˬ leh laˬ chehˇ-oˬ ve nyuˇ nyuˇ nehˬ te leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ htaˇ heuˉ keu piˇ ve k'awꞈ ca te piˇ a k'o, leuˉ leh awˬ hk'e naˬ hk'oˆ naˬ htehꞈ ve hk'e le k'ai la ve yoˬ k'o, hk'e te Laˇ huˍ ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve k'o, hpu ciˉ ciˉ cawˬ k'o lehˬ htaiˇ miˬ paˆ k'ai tiˉ te k'o, naˆ tsuhˇ ca gu-e k'o kaꞈ, htaiˇ miˬ paˆ k'o yaꞈ jaˇ ceˇ. Naˆ suhˍ maˆ hk'a te ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e aˉ poꞈ veuꞈ k'a gaˬ daꞈ daꞈ veuꞈ leh awˬ hk'e, htaiˍ g'awˇ lawˇ ehˉ ceh veuꞈ a ve, hk'e awˬ tawˇ yaw laˇ ve taˍ lu a kaꞈ taˍ leh laꞈ toˆ a hk'a dehꞈ toˆ a leh, สวัสดีค่ะ k'oˆ leh awˬ hkawˇ kaꞈ nuˇ ehˍ te laˇ pa taw, a naˬ g'aꞈ teˇ hkuˇ mehˇ hk'e le k'ai ve ceˇ. Ngaˬ hui geh k'oˆ-e, naˬ leh k'awꞈ k'ai ve awˬ hk'oˆ naˬ hk'oˆ naˬ teꞈ hk'e le te laˇ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui a pa taw shu bon maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ awˬ vuiˬ htaꞈ k'awꞈ nyiˉ tiˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve lehˬ, maˇ heˆ-oˬ law. Chi a pa taw public life, Chaw chawˇ chaw hpaˆ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ, chaw moˍ chaw cuˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi ma ve htaꞈ hk'eun hawˬ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ, harmony k'oˆ ve hk'eun hawˬ ve naˉ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ naˉ ca te to, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chi tcuhˉ tcuhˬ tuˉ maˇ shiˍ puiˉ law k'oˆ ve, oˇ nawˉ tuˉ ceˬ hk'e chaw moˍ chaw cuˇ chehˇ kuiˬ k'oˆ ve chi shu chaw maˇ maˇ yaꞈ k'aw juˇ te toˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi g'a vaˬ la laˇ k'o, shu yaꞈ k'aw juˇ kuiˬ platform hk'oˆ g'a saiˍ kehˬ g'a caꞈ teh la ve law. Peuˬ k'o, awˬ pa awˬ kuiˬ g'a cawˬ meuˬ leh shu tuˉ hpehˇ ve, shu nuˬ jaˇ naˉ. Oˇ ve shu chehˇ sha cawˬ sha tuˬ bon ca te toˇ la ve chi hk'e ve awˬ ti shu dawˬ kuiˬ awˬ ti maˇ heˆ pa taw, chi a lehˬ g'a jaw k'ai ve yoˬ. Shu hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ k'o nawˬ, smoke hk'awꞈ daꞈ k'o taˆ taˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve, oˇ maˇ heˆ k'o maˇ kaꞈ maˇ g'a dawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi te gaˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ paˇ awˬ kuiˬ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ tuˬ, chi pa taw leh nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve chi haꞈ la ve yoˬ. Hk'e awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw haꞈ ve, awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui lehˬ g'a hkanˍ shoˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui geh paˇ awˬ maˇ hkanˍ shoˉ piˇ-a ceh, shu awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon te maˇ g'a. Hk'aw g'a mawˬ le k'o, ngaˬ hui Luˉkaꞈ ka naˆ uiˍ 10 ka naˆ 25 te 37 awˬ hk'aw lo daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn nyi g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a hkanˍ shoˉ baˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te sheˍ ve k'o, risk taking, hkiˉ ve kawˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e hkiˉ a kawˆ a leh kaꞈ g'a te ve yoˬ. G'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Chaw hk'aw dawˇ baˬ laˇ ve, paw hkuˇ lonˉ kaꞈ maˇ nyi-a sheˍ. Leˍviˆ chaw neˉ awˬ jaw k'ai sheˍ a meuˬ maˇ shaˍ htoꞈ leh oˇ ca vaꞈ k'o ngaˬ kaꞈ k'awꞈ vaˇ la kaꞈ g'a kawˆ a ve law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ ceˬ te piˇ ve yoˬ. A nyi co-e, ngaˬ hui hk'e k'oˆ loˬ naˉ, oˇ yaꞈ k'aw teˇ g'aˇ g'aˇ ca nawˬ leh maˇ nuˇ maˇ hteh te baˬ laˇ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le. A meuˬ nawˬ ca k'awꞈ g'oˆ k'ai leh shiˉ yawˬ ca k'awꞈ g'oˆ keu k'o, paˍ liˇ chaw chi hpaˇ htiꞈ yawˇ htiꞈ baˬ leh yawˇ ca g'awˬ keu la ve k'oˆ la ve htaꞈ kaꞈ g'a hkiˉ g'a kawˆ k'o, tehꞈ baˬ tuˬ laˇ. Risk taking, ngaˬ hui kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh shu htaꞈ awˬ bon g'a piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon k'o lehˬ, kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh awˬ hk'e hkanˍ pfuhˇ leh awˬ g'a te ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e te piˇ k'oˆ ve law, nawˬ awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ. Hk'e k'o chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e ceh ceh hk'a gaˬ k'ai mawˬ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ taˇ leh awˬ hk'e te ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ 15 ka naˆ 13, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shaꞈ taˇ piˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ ve haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ. A shaꞈ taˇ leh awˬ hk'e te piˇ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ g'a piˇ ve. Hk'e ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'a lawˬ la ve hk'a peu-eˬ, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ ga piˇ g'a tuˬ laˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te ga piˇ tuˬ le k'oˆ ve, ga piˇ ve chi cawˇ laˇ naˉ, awˬ tehˬ awˬ na loˍ jaˇ ve yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˬ ve yoˬ. Ga piˇ kuiˬ ga piˇ cawˇ ve k'o g'a ga piˇ ve yoˬ. Hk'a lawˬ la ve hk'a peu-eˬ a piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ leh paˍ maˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Oˇ htaˇ peuˬ-a ve 15 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ oˇ paˇ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ chi lawˬ leh paˍ maˇ mawˬ. Shu geh teˇ ceuˬ ceuˬ ca lawˬ tuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ chi yaꞈ taw jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lawˬ leh paˍ maˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hk'a sha sha g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ loꞈ la laˇ ve, yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˇ naˉ, hk'a sha sha g'a ve yoˬ k'oˆ ve, kanˉ maˇ te caˇ gaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ lawˬ la chehˇ ve kaꞈ mawˇ meuˇ peˇ hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ, oˇ laꞈ sheh chi leh pehꞈ pehꞈ oˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nyi ma taꞈ hk'aˇ luˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ lawˬ leh g'a caˇ lo k'o, g'a caˇ lo k'o, k'oˆ piˇ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ lawˬ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ lawˬ hk'a g'a caˇ g'awˬ leh nyi ma taꞈ hk'aˇ luˬ sheˆ-oˬ ve. Oˇ ve a lehˬ ngaˬ hui piˇ tuˬ maˇ heˆ. K'awꞈ gu piˇ cawˇ ve yoˬ. Nyi ma taꞈ hk'aˇ miˬguiˬ aˉ poꞈ maˇ k'ehˆ beh muiˬ caˇ vaˇ caˇ, a shu kaꞈ hkui hkui naˉ naˉ te leh caˇ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ nawˉ tuˉ cehˬ awˬ mawˬ leh yaˇ Laˇ huˍ paˍ yehˇ nyi shehˆ g'aˇ ca lawˬ la leh, hk'aˬ awˬ chehˇ ve na leh hk'e oˇ paˇ awˬ nawˉ kaꞈ awˬ chehˇ ve k'oˆ laˇ leh, g'aw te leh nawˬ hui liꞈ maˇ heˆ laˇ, maˇ muiˬ maˇ vaˇ caˇ laˇ, nawˬ pa nawˬ e maˇ cawˬ ve laˇ, chi hk'e lawˬ caˇ k'oˆ leh nawˬ hui a shuˍ maˍ laˇ ve k'oˆ piˇ leh, piˇ liˇ piˇ liˇ g'uiˬ hk'e g'awˬ deˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ kaꞈ, deˇ g'aˇ hk'aˇ lehˬ mawꞈ k'aw peh jaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ maˇ piˇ laˇ k'o hk'e ceh yoˬ hk'e naˉ naˉ ca k'oˆ la tuˬ maˇ loˍ k'o, daꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon aꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, hk'a lawˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ uiˍ la daꞈ la piˇ-oˬ k'o, ngaˬ hui g'a hkanˍ shoˉ ve kaꞈ hkanˍ shoˉ hpfuhˇ hk'awꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ leh maˍ laˇ le k'oˆ chi awˬ hk'aw lo, chi hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ beuˆ hk'awꞈ leh te piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve awˬ hk'aw lo te piˇ k'oˆ ve tawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ law k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve awˬ hk'aw lo te biˇ tuˬ awˬ pon beuꞈ peuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'a pfuhˇ-ehˍ te leh te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 39 te leh 42 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ laˇ k'o, htoꞈ ma te piˇ k'oˆ le, bon lawˬ piˇ k'oˆ ve, nawˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, k'awꞈ te hk'awꞈ k'o nawˬ jaˇ e la ve, bon lawˬ piˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ. G'uiˬsha te hk'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a hawˉ-ehˍ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui te hk'awꞈ maˇ g'a, te hk'awꞈ tuˬ a hkaw-anˬ ngaˬ geh maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te piˇ. Peuˬ k'o, shu nawˬ htaꞈ nyiˇ leh te laˆ k'ai tcuh laˇ k'o, nyi laˆ k'ai-oˬ k'oˆ ve yawˇ geh teˇ geh. Nyi laˆ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi lehˬ, hk'awꞈ nawˉ pawˆ ve awˬ hoꞈ ha nyi tuˬ loˍ la-o ve yoˬ. Hk'e te laˆ k'ai k'o, nyi laˆ k'ai tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ chehˇ ve le. Roˉmaꞈ chaw hui uˉ peunˍ ve awˬ co-e htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve yoˬ. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e kaꞈ Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ chehˇ ve ceh tiˉ sheˍ. Roˉmaꞈ ve uˉ peˍ deˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw htaꞈ nyiˉ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ nyiˉ leh kanˉ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaˬ kaˬ shiˍ k'ai gaˇ k'o, te laˆ-e ceh tiˉ shiˍ k'ai tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi laˆ shiˍ k'ai maˇ g'a. Awˬ tehˬ leh nawˬ yawˇ hk'aˇ suh te laˆ k'awꞈ g'aꞈ laˬ laˇ shaˍ k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ laˬ tcuh laˇ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, te laˆ teˇ g'aˇ shiˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ a ve pa taw, maꞈ yaˇ chi awˬ liˇ uˉ peˍ deˬ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ ve, awˬ leuˉ te laˆ k'awꞈ shiˍ k'ai k'o lehˬ, yawˇ a shu ciˍ yaꞈ ve yoˬ. Ngaˬ laˬ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ laˬ tcuh laˇ-oˬ k'oˆ ve, ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ la ve htaꞈ yawˇ kaꞈ k'awꞈ kawˆ ve yoˬ. Hk'e aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nyi laˆ k'ai k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ g'a k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˉ te baˆ te laˇ leh maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te-a ve k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh te piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a te ve hk'e, te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a te ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ maˇ te gaˇ gaˇ g'a te ve awˬ ceuˬ ca hpuˇ la htaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh te tuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ te leh maˍ laˇ ve chi htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a taˆ-e ve maˇ heˆ-oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, laꞈ-oˬ mehˍ, ngaˬ laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh ve mehˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ leh shiˍ k'ai leh awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ leh pawehˇ te leh k'a muiˬ chi maˇ leh haˉ htaꞈ pehˍ a loˍ ngaˬ ca k'oˆ ve maˇ heˆ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le, Geˍseˍmaˍneˍ hkuˆ hk'aw bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ ve, suhˍ kaꞈ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ yoˬ k'oˆ ve, kuiˬ tawˆ ve chi suhˍ kaꞈ yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, kuiˬ geh teˇ geh hk'aˬ ma ma nyi ma peꞈ hkoˇ jaˇ le k'o yawˇ maˇ taˆ-e gaˇ. Chi pa taw ponˬ g'a k'o a ciˉ ponˬ laˇ-oˬ k'oˆ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e maˇ sha k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hkanˍ yuˬ ve ha lehˬ ha k'a taˆ-e ve yoˬ. Maˇ taˆ maˇ hpehꞈ leh g'a taˆ ve yaˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a taˆ-e ve yoˬ. Yawˇ puiˉ hpehꞈ hk'e le co ca leh taˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ a ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ chaw maˇ hkui aˉ piˇ. Chaw chi teˇ g'uiˬ maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˬ k'oˆ ve, nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ caꞈ keu tiˆ keu-a leh te ve law k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Liꞈ henˇ chehˇ ve cawˬ ve, a shu kanˉ te chehˇ ve, g'a henˇ chehˇ ve awˬ htaˇ hk'a dehꞈ henˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ pa taw leh ngaˬ hui g'a henˇ chehˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ yeunˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw henˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te chehˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ pa taw g'a te chehˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw, hk'a g'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ tiˆ keu caꞈ keu-a leh te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui caꞈ keu-a leh hk'e, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, k'a muiˬ chiˇ mvuh ve kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hpehꞈ piˇ. Mawꞈ k'aw ceh ngaˇ laˇ ngaˇ te-a ve taˇ te k'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui maˇ oˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'uiˬ chi hpehꞈ puiˉ ve, ngaˬ hui mawˇ htoꞈ naˉ, ngaˬ maˇ oˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'a k'ai leh teˇ hk'aˆ gaˬ-e ve yoˬ. Teˇ hkui ve mawˇ htoꞈ k'a chehˇ-a laˇ ve, hk'aˬ hk'e te k'a le k'o, htaˇ bon kaꞈ maˇ cawˬ law hk'aw k'oˆ lo k'o k'a ehˉ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ maˇ g'a daꞈ ve a shu-a. Maˇ mvuhˇ miˬ laˇ huˉ iˉ kaˆ tuˬ ve, teˇ hkui jehˇ sheˍ yoˬ. G'a k'awꞈ jehˇ sheˍ naˉ, a lo mvuhˇ naˬ naˬ yaˇ nawˬ hk'e le te nawˬ ve, chi lehˬ maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ ve context maˇ hawˍ ngaˬ hui. Ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ maˇ mvuhˇ miˬ laˇ huˉ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ la mvuh la tuˬ bon awˬ g'aˇ piˇ leh beuˆ peu leh laˬ kaꞈ tuˬ leh te tcuh gaˇ jaˇ htaˇ te chehˇ-a ve awˬ teˇ ceuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nyi ma hk'aw kehˬ hk'a te leh chi ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu nyi tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chiˇ mvuh ve hkawˇ, liꞈ mehˆ teˇ mehˆ le le, tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui ve nyi ma co ha kaꞈ caꞈ keu-a leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ tu hpuˉ-a leh chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ te guiˇ ve ceh sheˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ gaˬ k'oˆ ve. Hk'e nyi ma kehˬ te leh chiˇ aꞈ ve hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh g'a laˬ ve. Laꞈ ka htaꞈ maˇ taˆ laˬ k'o maˇ g'a. A shu yawˇ a loˍ htaꞈ g'a baˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ g'a tcuhˉ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve a loˍ teˇ ceuˬ ceuˬ ca te a shaꞈ dawˇ k'o, Laˇ hpuiˇ tuˇ aꞈ g'awˇ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ a ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve law k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ a leh teꞈ chiˉ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loꞈ la tuˬ le k'o, Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 43 leh 45 awˬ hk'aw maˍ laˇ ve, neˇ suhˍ hkeh k'awꞈ loꞈ la ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'o, neˇ chaꞈ chi teˇ hkeh tawˆ e ve yoˬ. K'oˆ lo naˉ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'uiˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ chiˇ aꞈ piˇ a pa taw, k'awˇ e lawˬ e ba e te chehˇ a tuˬ yoˬ. Neˇ chaꞈ chi chaw tawˆ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ leh yawˇ maˇ chehˇ g'a. Teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ a leh, go choˇ jaˇ kuiˬ teˇ k'awꞈ k'awꞈ la ca nyi la ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ chehˇ a shiˍ lo k'awˇ e yehˬ te laˇ ve, oˇ chehˇ sha jaˇ awˬ lawn teˇ pawˆ ngaˬ tiˉ maˇ chehˇ-oˬ. Awˬ chawˇ suhˍ g'aˇ k'awꞈ shiˍ laˇ leh k'awꞈ shiˍ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la ve lehˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kehˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ piˇ a k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ leh taˇ heꞈ hk'a biˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ k'o, oˇ hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ shaꞈ teꞈ k'o shaˍ veuˇ daꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ a tawˆ la tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ nyi ma awˬ hk'aw keu g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo awˬ tehˬ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve k'o, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Mahatma Gandhi, yawˇ chi awˬ hk'e India mvuhˇmiˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ coˇ caˇ leh te jaˇ ve pa taw taˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ miˇ haˉ ehˉ teˇ g'aˇ chi Mahatma Gandhi htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ a, heuˆ leh awˬ hk'e haꞈ shaˉ suh piˇ a k'oˆ leh awˬ hk'e laˬ ve yoˬ ceˇ. Mahatma Gandhi geh, Gandhi-oˬ, nawˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve ngaˬ, nawˬ htaꞈ awˬ ceˬ te laˇ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui India mvuhˇmiˬ chi htaiˍ la pa la jaˇ-oˬ. Ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ yaꞈ k'aw g'a yiˉ e k'ai-oˬ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ gaˇ, ngaˬ ciˇ heuˆ laˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ciˇ heuˆ tcuhꞈ k'oˆ ve. Hk'e te Gandhi chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, nawˬ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ a, a shaꞈ kaꞈ nuˇ e sheˍ, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve yaˇ miˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ. Ngaˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ hkiˇ teˇ kaꞈ awˬ naˬ kaꞈ daꞈ leh cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve, awˬ htaiˍ kaꞈ mvuh ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'aꞈ mi ve yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ heuˆ k'o lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Oˇ nawˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ nyi, ngaˬ nyi paˍ oˇ ve nawˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ chehˇ ve k'o, yaˇ miˇ ma oˇ ve hpfuhˆ nyi ve yoˬ. Teˇ g'aˇ maˇ mawˬ. Gandhi htoꞈ ma k'oˆ le k'o hk'e, awˬ tehˬ leh nawˬ ve nyi ma hk'aw ngaˬ haꞈ shaˉ tuˬ dawˇ a k'o, hk'awꞈ nawˉ maˇ hpfuhˆ nyi cawˬ. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi maˍ laˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi chehˇ sheˍ laˇ k'oˆ ve dawˇ nyi tuˬ cawˬ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a hpfuhˆ nyi tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a lawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve htaꞈ te laˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha cawˬ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ aꞈ biˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ca mawˬ laˇ-oˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh maˇ nyiˉ te laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma k'awˇ e lawˬ e te leh te ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yawˇ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yawˇ aꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ shu awˬ pon awˬ bon htaꞈ te tawˆ la ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon kaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ lehˬ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ hto piˇ taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ awˬ 13 awˬ hk'aw, oˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la peuˬ. Chi lehˬ nawˬ te taˍ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve a shaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'e shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chehˇ kuiˬ piˇ leh, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a kaˇ ve bon hkawˇ g'a kaˇ shehˍ hpaˇ g'a kaˇ shehˍ ma nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw peuˬ hk'aw g'uiˬ baˬ chehˇ ve, naˬ hoꞈ ve awˬ g'aˇ htawˇ meh k'ai peuˬ. Ha lehˬ ve co lo hk'aw bvuhꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ g'uiˬ baˬ chehˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ bvuhꞈ k'ai chehˇ. Miˬguiˬ teˇ kaˬ le gaˬ peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ lo hto piˇ sheˍ. Hk'aw peuˬ hk'aw awˬ g'uiˬ baˬ chehˇ ve, naˬ hoꞈ ve awˬ g'aˇ htawˇ meh k'ai peuˬ. Ha lehˬ ve co lo hk'aw bvuhꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ g'uiˬ baˬ chehˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'ai chehˇ. Miˬguiˬ teˇ kaˬ le gaˬ peuˬ gaˬ la peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, ve awˬ lawn, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ lo hto piˇ sheˍ, hto piˇ sheˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le, ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhꞈ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve awˬ veuˬ hpehꞈ ve, teˇ kaˬ le k'ai leh ca hto piˇ sheˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'ai chehˇ. Miˬguiˬ teˇ kaˬ le gaˬ peuˬ gaˬ la peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, ve awˬ lawn, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ lo hto piˇ sheˍ, hto piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh peuˬ piˇ tuˬ ve naˍ baꞈ 128 maˬ. Naˍ baꞈ 128 maˬ. Yaꞈ nyi k'awꞈ jawˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ leh hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, htaˇ po htaˇ laˇ ve hkawˇ kaˇ ha mawˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve leh mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ la chehˇ ve leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mawˬ taˍ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ peuˬ ve k'o htaˇ po hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tuˬ k'a veuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ awˬ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh, ca te yuˬ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.